2, 3, 4, 5, 6. Checking attendance lang po. 6, 7, 8, 9, Delikado tong 10, meron siyang gagawin. 11, 12, 13, 14, 15, 16, Happy birthday! 17, 18, 19, the debutant. Batang bata. 18 less, ay, plus 70. Ay, plus 40. ayun daw. Ilan na 18? Ilan tayo? 19, 20, 21, 22, Nana, happy birthday! 24, 25. 25. Happy birthday! Ate Jen! Si Jenny. 26! Saan siya? Ayan, parang Arinola. Grabe ka na, Nay! Kasi mong mga mula sa Emerald, your loving class. Aba! Birthday, Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Mare! Sa gitna! Gusto mo mag-away tayo na? Oo! Matigas! Kuryente, kuryente! Ayan na si Nailam! Opo, Nailam! Magsulong po ka daw. Kakainin! Oh, kitang-kita yung makeup ni nanay. Umiyak siya eh! Kasama kami sa picture! Huwag ka na sumilip, Flor. Wala ka ng pag-asa dyan. Kasali ka ba dyan? Ibigay na natin sa nanay ng chance na. Solo muna, Mare. Solo.